Señores, vamos a grabar un nuevo video. Vine aquí con mi amigo Orlando y le puso la water pump. Y pues es un poquito complicado. Él ha trabajado en Ford y en Chevy, pero nunca había hecho pues un timing belt de un Honda Accord 94. Trató de poner el timing belt y no pudo, digamos, pues no le quedó bien el tiempo. Él le cambió la banda y todo, trató de poner todo bien, pero le quedó 4 grados adelantado. Ahorita le vamos a dar el cranky y observen lo que hace el motor. Dale el cranky, bro. Dale. Ok, el motor no prende. Da cranky, pero no está. Entonces ahorita lo que vamos a hacer, lo vamos a poner vamos a sincronizar bien las dos bandas, el timing belt, y ahorita lo vamos a sincronizar bien. Vamos a chequear a ver qué es lo que está pasando y ya seguimos con la segunda parte del video. Pero antes de eso les voy a enseñar cómo está la marca ahorita. Voy a ponerlo en la marca normal y les voy a enseñar cuántos grados quedó adelantado, porque no lo puso bien. A ver, dámele vuelta tú abajo, por favor. Okay. Ahorita le vamos a dar vuelta al motor y vamos a sacar la bujía. Izquierda. Sí. Va. Dale. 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 Esta marca tiene que quedar exactamente con esta. Y esta tiene que quedar para arriba. Ok, ahí. Dale un poquito para atrás. Ok. Entonces ahí es donde tiene que quedar. Entonces vamos a ver cómo está en la marca de abajo. En la marca de abajo, si logran ver, aquí abajo pues se mira mal. Está mal atiempado. Tenemos 4 grados adelantado. Entonces aquí vamos ahorita a sincronizarlo, y una vez que lo sincronicemos entonces ya seguimos con la segunda parte. Ok, gracias.